Biag ti tao. Ha? Phoebe? Adakan? Winfred, ayup kayo. Pudno gayam tinaydanon kanyak. Phoebe? Kwa? Lolit. Agpilis kan. Tapumanaw kan. Di ka pa'y pumanaw. Aga-agaw a babae. Aray ko! Ang buhok ko! Aray ko naman! Phoebe! Huson! Nagturod kayo matan. Agaramid kayo iti milagro. Ngam diyo ilaktiri daw ti silid. Hay! Agsubli ka! Baybay amon. Pakawanan na kuma. Nailaw anak. Ngamjak ay ayatan da a babae. Iso timang sulsulisog kanya. Naglawa ti bakrang apagalaan iti rason, Fred. Kastati ko nam itan, tanatiliwan kayo iti babae. Pakawanan na kuma. Phoebe. Ay ayatan ka. Joy, anak ko. Apay adi mo imbagbaгаtar aramiden ti amam ditoy. Kanayon gayam diti balay day tiya babae. Ngam apay adi mo impulong kanyak. Kuha nga min, mami. Mabutang akin ni daddy. Agrigrigat ak amang manggad ija abroad. Ngam kastoy lagayam ti isubad ti amam kanyak, anak ko. Mami, please. Saan kayo kumangagapag ni daddy? Kasano saan kami nga agapak at kasjay mati naramid ti amayo, anak ko. Mami, pakawanan niyo ko man ni daddy. Nagsuri matan ka na kayo. Nasakit ti naramid ti amam, anak ko. Diyak to pulos malipatan daytoy. Kurt, ayabam ni manang mo. Ha? Apay, mami. Pumanaw tayo. Panawan tayon ti amayo. Anya? Inyimpake kung dagiti kawasyo, anak ko. Ipanaw kayon ken ni Joy iti puder ti amayo. Mami, papanan tayo. Adan na sa pula kapagabangan tayo, anak ko. Panawan tayon ti amayo. Anya? Phoebe. Saan ka din nga agbalo iti pangadang mo? Agpagpakasi Di na kumamot panawan. Ited kun ti wayawayang, Fred. Nawayakan amang isang put iti babaim di ti balay. Awanan ka iti bain. Agparinto mga kinisangwanan. Pakawanan na. Saan na maulit tinaramid ko? Ala, umay kayo anak ko. Pumanaw tayon dito eh. Mami, di na kuyudan. Mami! Mami, saan tayo mapamana? Saan man nanatangkan ti ulo yo? Umay kayo din. Darasan yo. Phoebe! Di mo ipanaw na kita nagta. Phoebe! Lukas na. Pimanawan na kita ginam, Fred. Uwan tatais ko. Sana ka makatrabaho na imbag dito opisina. Ay, Sauls. Kita ba? Tama nga numapiktaran ti trabaho, baraw. Ay, nasikan tumod gamay. Pwede ka nagadanad. Uwan nga ron, tata. Nailaw anak. Kahit agkit kita kayo pa, itinaya babae. Saanin, tata? Adawag mo. Dagulit na talaga na ito ang babae. Iso nga minti mangidaldal iti bagina. Diyak lang araw din panpansinan. Iyop ko manlangan. Bukas tamad la di nakasardagan. Agsukat ka ni SIM card mo. Uwan, tata. Come on, honey. Sumrakan. Thank you, honey. Dito iti pagababangan mi kadagiti duang anak ko. Nalawa mo't gayam, honey. Manipod ita. Kamang kamutan ti pamilyami. Iso di kag babain, ha? Bumalay kamutan ditoy. Phoebe, anya jain danon dagiti apo ko kanyak. Pudno kaday nga adda lalakim, anak ko. Nanang, saan ko alalaki tinsangpet ko?
Tanagsina kami ni ti asawak. Ha, naramid ti asawak ti sana may parbang. Di aramidak mat. Anak ko, sana nasaya at ti kasta pa nagrasrason. Ammo madakas nga mapay nga aramidam. Nanang, wagas ko daytoy. Tapno mariknamot ti asawak ti parikna na kanyak. Aniya, napukaw na namin pinsan ti panagayat ko iti amadag iti anak ko. Ni Hildo itan ti ay ayatek, nanang. Daddy! Daddy! Ha? Anak ko! Agyaman at nag-awid kayon. Di min kaya tagsubli iti ayan ni Mami, Daddy. Un, Daddy? Ngamin? Adan sa bali nga asawa na? Anya? Ala, sumrag kayo anak ko. Sige, nasaysayat no agnaid kayo mitlaang dito balay. Kailiw kayo una yan. Baybayan yun ni Mami ho. Nukas jay ti kayat na nga aramidan. Apa yan naliday ka, honey? Kuha. Ay, kailiw kong dagiti anak ko. Pinanawan dakon. Asino tinapatpatag? Dagiti anak mo? Wenno siya? Kuha. Saan ka kaniya naragsak? Iti din na? Saan man naragsakak. Apay kitin asaan. Naragsakak. Ay ayatan ka. No kasta nga ron. Saan ka aglidliday? Kunak man no siyak timang parparagsakin ka. Wen, honey. Naragsakak no si katikadwak. May kawa akla siguro. Iso akas tuyak. Iso maawatan na kuma. Nabartak ka man na si Mang Hildo. Anya ko matibibiyang timiter. Kwarta man kidi. Naibusan ti urnong ko. Inibus mon. Ultimo tay pagpuunak ko may tinegosyo. Naibusan. Isungawan may tidkukan ka. Anya. Ingka tumawa ti siya asawa ma. At dalatakan bangam ken kuana. Ting kasar na ka. Anya? Ay, manjak mo ta. Mapan ka mo na saan? Ha? Ingka tumawat iti kwarta na. Di ka sumangsang dito ita gusto no awan mayawid mo kwarta. Nawatam? Ano kayat mo? Tas sinaan kan? Panawan kan? Ay, sana. Anya ka kadi. Amomot no kasano ti panagayat ko kan ka. Saan kumamatakas na ti bagbagam? Pangaasim. No kastang ron. Ipay mo amin nakasapulak. Inkagdis kita ready kwarta. Tapno saan ka panawan? Feby. Nay, apay nga isaldam ta cellphone mo kanyak, Febe. Kasapulak ti kwarta nanang. Alam mo tun uray sa nga ribo laang. Hay na, jakmat ammo nga usaran day ta cellphone. Wag kumangay. Idulin nyo latan diyo amo nga usaran. Basta isaldak iti sa nga ribo. Ay, anak ko. Amok namin asanda ka pautangan. Taadon ti utang ko kada kayo. Iso nga isaldak lang ti cellphone ko, nanang. Ay, lading itak. Imbes nga itad ko kan ka. Itad ko laangan ka na kita pukok ti kwarta. Tanay, awampay may itad mo kadakwadan. Di ka lamasyan ka na kita anak mo. Panawam nga minan ti lalaki akadandanam. Tanay dya ti mangtad iti malas kan ka. Sige nga rod, tayo nakagdis kita riti sa bali. Ay, amok na sa irtirik na tanak ko. Ngamsapay ko mataba ka amirisan. Ay, Diyos ko. Lawlawagam ko tinakulaapan apanuno ti anak ko. Lading itak Hildo, ngamawan na diskitarak. Ngambay tailakok ton ti cellphone ko. Yang mo to siyak ti mangilako. Kita ta mga nubaratan da. Nangina day ta cellphone. Wan, danag mo na ya. Kunwan gayam. At sa nga ilik na madamdama. Baknang day gayam ko.
Ha? Sino? Basta yung mamuktokin ka. Agisangpot ka no iti arak. Agsasango tayong total lo, ha? Ni, pati siya, aginom? Di mo't day tatisaan mo akayat nga aramidak. Kayat ko nita, Feby. Makisyat kan tumiten. Wen? Sige, parakan ka, honey. Apay akas ti lang ka nagriing. Awan kawas ko. Hildo? Hildo? Ha? Saan ani Hildo ti kaabay ko nakaturog? Tigayim na lalaki da ito ya. Narnakan ti loko. Ornusak ti bagik. Tarumwara kun dito si Led. Hello Hildo. Sa dino tayan mo. Nagturo kami di rabi eh. Di ako nagawid dita. Agsinatan, Feby. Anya? Pangasim, di na kumamatrabakan ni Tikasta. Apay adjagayim mo ti kaabay ko naturog iti rabi eh. Nalaos ti baratag mo iti rabi. Di mon malagip ti napasamak. Binayadan naktigayam ka. Galanting agbayad. Anya? Ayop ko. Inlakom ti dayaw ko itigayim mo. Wen, amok nga kungot ka. So, goodbye. Agsinatan. Tagtan sa bali ang mahal ko. Bye! Diyos ko. Ha? Apay na dekorasyonan dito yung nagtribalay. Happy anniversary, Daddy! Ha? Anniversary? Ne, uwan gayam. Nalipatak pa yan. Anniversary ming agpaiso itinayo. Happy anniversary, Daddy! Agyaman anak ko. Naragragsak kumapay, no kadwa tayo ni Mami anya, Daddy. Kumaa. Daddy, adda tao. Sumrek! Naimbang nga orasyo, anak ko. Fred, mabalin ka dito umay. Ha? Baby. Oh, baby. Agyaman at nagawid kan. Fred, pakawanan na ko ma. Amo ka sa anak ko na may karikan ka. Ngam umayak latagkin daw iti pamakawan. Kastamutan ka na kayo. Joy, Kurt, anak ko. Pagbabawyak tinaramit ko. Napakawan kan, Feby. Mga barwanan tayon. Wan, Mami. Lipatan tayong tinapalabas. At amuyo, nakaragragsakak. Tamabukal man ang ti pamilya tayo. Agyaman anak ko. Fred, lakay. Pagawanan ako, ma. Happy anniversary. Happy anniversary, man. Feby. Ay-ayatan ka. Imbes abalsam tinangpasakit kan ka, pakawanam kitdi katulungam amang ilintag, itinagbasulan, wano nagbiddutan na. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, Agiyaman Kami. Biyag. Ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti tao. Hello, bakit? Punta na. Hello tayo ni Jessimbahan. Wan, mabiit lang ang ninandro na kay.
Agsagay sayak lang. Maladaw tan. Babayin, ti maladaw iji simbaan. Aya, ala. Mapantang arudan. Ala, intan. Itinagan ti Ama, Anak, gan Espiritu Santo. Amen. Ala, rumwartan lakay. Agawid na ka din? Santai Minta tayo pasyar bakit. Mangantay tirwan. O sige. Oray agawid tan tumutla adagos tapno saan ta maabutan iti tudo. Uwi na. Sigud makasti tiraramidin ta kay. Agdate ta. Kalpasante pan nakimisa ta. Sa bagay mo't kit di Mala, mapantang aruda. Nana, gumatangak man iti asukar ken kape. Mabit lang, wang. Matuyan. Nagyamanak nana. Adto iti bayad ko. Pagyaman na. Tumagay ka pa Sige lang, pare. Ano ba siya? Tumagay ko. Bastard, uwi ka na. May salaan. Ay, saan pare? Chat pare. Insarden ko ti aginom. May unay ko lang din. May salaan, pre. Awas mo tangas mo. Hindi na kang pamailan, pare. Sige mga pare. May salang Well, danag ko na yun. May salang at tagay. Ato yun. Ang tugaw ko ngamin pare. May mayat mo nakatugaw kang agtagay. Lalakla ka matamaan no nakatakder kang agtagay. Tagay na. Kasta pare. Sige pare Ador. Nakon. Dito ka pa pare. Ano niya kamatan? Kailiw na ka makinistorya at kasano? Tunggal di mo simbahan tayan mo. Makapamis na kiti banding tayo. Adan to pa nagsasango tayo pare. Ag-istorya tayo nito. Wala, basta di ka pa pumanaw. Dito ka pa lang. Uri ta saan ka ngagsyat, basta agtugaw ka. Lagi istorya tayo pare. Kailiw na ka makabanding. Andrew, nabartag ka? Pasensya bakit? Napasubak. Anya? Arudan. Sorry Napasubak. Pinilit ng pare Ador na Adan, nagsyat. sumar ka. Apaya naginom ka. Mala, mabait lang sa mga naag iti panglabar ko ken ka. Taag punles kan. Sakan tumaturugan. Inton bigaton ti panagsarita ta, lakay. At danay danon kanya kanak ko. Nagbartag ka kanoy din namin sa nakalman. Wala na. Ang napasubak lang. Nay, Andro, palagipan ka Kakaisuna na ikatmon ti panagin inom mo itarak. Subliam ka di manan. Sana na. Sana na maulit tayo dyan. Rumbag lang. Sangsangit di asawam nga gipulpulong kanyak. Madanagan ta mangan numapasamak manan ti pagbutbutngan na. Nagbaliw kan, Andro. Pangaasim, ta itultuloy mo kuman ti pa nagbalbaliw mo, anak ko. Wala nang. Ikarigatak. Lakay, mawawag. Nalipatak mo itong tinagbalo. Tidan mo. O sige, mabilang tayo na gumatang. Ryan nak dito yun Alaman nga rod lakay. Agyaman na. Nakasaramat amin nga store dito sa simbahan. Pagkatangat matan nga iti dagat. Ay, isya ba tayo? Kaya makalapat ito ba kung kasama? Anak mo rin. Andro! Okay! Pare Ador. Papanan nyo? Hindi, balay tayong sargaw. Bay ka, tay, tagpasyar, paray! Wah, sige lang pare. Adda ngamin papanan mi kanibak kahit. Agur-uray iti simbahan. Mabitay lang! Umay ka na! Mabitay lang! Saan pare? Kani, adda ni bakit? Umay ka gidin! Mabitay lang, wait, anyakan! Una kami, panay.
Awagan tulatan ni bakit mon. Apay, sana makawayas nga si Suaya. Italang mo't nagsina kayo, pare. Ha? Tanag mo na ya. Hintay lang makipangan. Ibalkutan to ni Mrs. Mau. Pagay mo, pare. May mastiarak. Oh, datay na eh. Ah, pare. Nalam mo yung ti panagayos na iti karabugaw. Punya, pare. Ah, uwan pare. Nay, apa yang kaslas si Ma'am Itmutan ti ara kita. Talaga kas na pare. Tagay kayo day. Uwan man. Nabayag namin na jak imin inom pa. Ah, kasta talaga pare. Ang sumli ka gini ti sigod. May aman na ita, baliw-baliw. Makauray na ita. Ubing tapay. Iso nga ipapastakit dita ginom. Tanong man na ita. Ah, di tanton maramid ti kasta ah. Uwan man pare. Sige. Tagay lat ng ruta. Ah. Napartek ka man Andrew. Ang bibiyang Demeter. Ha? Andrew! Ang bibisikan iti dalan ko. Manen, Andrew! Abay labdan na bardak. Diyak mo nagdaw-daw na iti pagbardak ko ah. Anya? Nagreklamo ka? Ha? Sino ti kumaray? Ha? Sino tinatured? Sangundang man! Sangundang! Andrew! Andrew! Bakit? Apay da kita? Apay? Di mon malagip ti naramid mo idirabi. Ha? Apay? Gapuanam amin dagito eh. Simangpit ka na barbartek. Kalpasan na, nagwala-wala ka manen. Imbundaris mo amin akagawaan mo ti balay. Kastaya. Ay, pasensya bakit? Jak inggagara tinaramid ko. Kasano? Kat nagbarbartek ka man ngaminan. Sorry ah. Narigat apayan ni pare Adog. Dagita kat kumpare mon ti patpatyam. Kas nakunakon bakit? Jak inggagara. So, pasensya ka matan ah. Unay matan na jay. Ni pare Ador. Ay, mabit lang ah. Hello pare. Awan man. Umayon tayo. Sigurado. Agdi ko Rumor man ang tiyasawang. Kat nabarbartek tumanin asumangpat. Sige. Tiyan mo, nagbalbali mo tiyasawang. Rumuarak na madamdama bakit? Agdi ko saklang. Papanam, kat awan mo't sirag iti trabaho ita, ta holiday. Agaw awis ni pare Ador. Narigat nga rin apayan di kumpare. Ibaganan tumanan nga under disaya akon. Anya? Sige, indak agdi ko san bakit? Sige, dito'y ka pa'y labalay Marilaw. Ta sigurado ariribukan na ka manan di asawam no sumangpit. Ta sigurado anabartek manan day jay. Wen nga rin nanang. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sinublian naman mutan ti pa nagbarbartek na. Ala, bayam ta kasaritak tumanan balasang ko. Di lagnak-nakam day ja tao. Nang, ti sumungad. Ah! Marilaw! Amok nga ka dito pala dananang. Isa rumor ka dito. Ay, Ni ay, Andrew. ay, mabitlaag tapas nakagtanak ko, balasang ko. Abay nga, ka dito, Marilaw. Nagawitan. Manji, Ah, agawid ka asiksika, Andrew. ano na? Agawin to. Nay. Nandraw! Di mo matgutad-gutad ang taasawam, ah! Agtalda ka man! Di kayo makibiyang dito. Mga nasa kayo tigutat-gutad. Dagnan. Na, Ala, agawin to. Marilaw. Manji, turugas dito balay dananang. Nganya? Apa di mo kaya agawin? Dalalaki, ma? Ha? ang agtalda ka, Andraw. Nay. Di mo ti bagbagam. Anya lalaki nga ibagbagam mag... Sakti anak yun anang.
Sana ni Marilo. Iswasak di ayaw na... No. Ay, jak kaya ta konsensyon ti madi nga raramidam. Agawid lagi din Marilo. Umaikan. Marilo! Ayan mo! Nga. Tama pa, di na ako sabatan dito ayan, Perida. Marilo, bakit? Urayan ka dito yan, Perida, ha? Umay ka dito! Dito yan. Ay na, awanan ni Marilo. Pinanawan na kan di asawa, Maandro. Ano pa na? Awanan nauman iti aramid mo. Ura sino mat siguro nga asawa. Talaga ang maumay ti kasta nga raramidam. Agbartag ka, kalpasan na apaan kan kabilam ta asawam. Saan? Ayatan na ka asawa. Di nakabala na panawan daw niya. Ayatan na ni Marilo. Marilo, asawa. Latino, dayan mo. Nagsubli ka na. Kailiw ka na yan, Marilo. Ayatan ka. Ayun mo na kanata. Kailiw kan. Sa kabaylan, may sa Marilo. Parok, agawid ka, tanabartakan. Ikagwalang-walang dito ito, mga pagtripanda ka nagitis tambay. Sap-sapulat ka, asawa. Nakita yun ni Marilo, tata. Ay, mo ti asawa. Agawid ka, mga naday di balaya ti sapsapulan. Awan nga na di jay. Timana di asawa. Pinanawan nakti ayat nga asawa. Pangasyo man tata, tulungan da ka mang sapo. Iti asawa. Ay na, nabayagan day tanga uyek mo, Andro. Agpa-check up ka. Saanan. Agimbag to na ta. Nugasat ko pa iti agbiag nga nang. Agpa-check up ka, tap na agimbag kan. Uray mataya ko nanang. Na, anya ka din day tanga ibagbagam. Awanin sir bitibiyag ko. Apay ngayon palubos ti Diyos sa kastoy tinagtungpalan ti relasyon mi nga gasawa. Apay binaybayan na kami ti Diyos. Ay na, saan narumbang a question na ramti na marswa, anak ko. Si kamot tinang pili ti kastagasat mo, sanaya. Nanang, Di mo pa basulan ti Diyos. Tasika tinang pili ti kastagasat mo. Nagaramid kay ti sana may parbag. Sayta, tamarigatan kan. Pabasulam ti na marswa. Sana. Ha? Imbes sa sidiram ti apo, agpakawan kakitdikan kwa na kadagiti nagbasulam. Saan ka takasta ti bagbagam? pakawanan dak nanang. Jak ngaminan mapagsusurot dagiti mapampanunot ko. Tagab-aburido ako launayan. Nala, di ka unag pampanunot anak ko. Agkararag kakit di. Katkid daw ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbag ka pa ay, Andro. Usak di agyangar ka dagiti bulbulong ngayon ang lagi. Tapno maimbagan tuya ko. Patse ka makatulong dagiti bulbulong. Tapi miti basit idi minumak. Awan matwartak apagpacheck up ko. Isu nga anusak ti agyangar iti bulbulong. Diyos ko. Jak maumang agkid daw iti pamakawan. Gapo ka dagiti madingay nararamid ko iti kalabas. Pakawarin na kuma. Kat pagimbagan nak. Tapno makatrabaho ak. Tapno da pangalaki ti pagbiag ko. Tingkatangan ka iti agas mo, Andro. Marilo, asawa ka.
Wen, Oh, siya nga ron. Naging inayad ka simra. Isuadi mo nadlaw tiya si ko. agyaman ako. Kunak mo ni ka nagsubli. Kailiw ka unayan, Marilo. Pasensya kan. No ita aklaran asimang pat. Ingagarak ti sana nagawawin. Baring makapanunod ka. Kat maamiris mo dagiti bitot mo, Andro. Nakaamiris ako na. Kat pakawarin ako, ma. Agyaman na ka, Andro. Tamom ka di. Abayat ti kawan ko. Nagtrabaho ak. Iso nakaurnong ak iti pagpaagas mo. Anya, Limod nga da kontak mi kanina nang. Binilin ko adi na ibagpagakin ka. agyaman ako. Kunak lano talaga din akong sublihan. Ay ayatan ka, Marilo. Ala, tumaremon dagito insangpat ko nga agas mo. Tainton bigat. Mapantay ti doktor. Taagpa-check up ka. Agyaman ako bakit. Ikarik, agbalbaliw ako na mamimpinsan. Di akong sublihan ti sigur nga aramid ko. Natural laeng ti panagbasol. Ngam no nakaamiris kan kat nagbalbaliw kan, di mon sublian ti sigod nga aramid mo, tama nga nawantun ti gundaway mo amang ilintag, kadagiti bindot mo. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Anay ko! Apeng ang tungpa ka mananis ko. Ala, sumra ka! Malamay, ngumapay ngay tala nga sumangpot ka. Garang ganyang, napnapanam. Asinaw ti kinasinarak mo. Awan! Anya kamatan. Medyo naladawak la nagsaray di pwesto. Tempay bus ko dagiti pruta sa lakop. Agrason ka pala. Anay ko! Mapanagnikaklahang tinabayagan nga atapukin ka. Agsagana ka. Makaraman ka iti di mo pa'y naramramanan. Ay kat aganos ka tanakiasawa kay tadayo alaklakay ng musika, riming. Nagkuna ngamin nga klunam dahil nga isko idagararam kan ka. Kadagiti amin na nagaram kanyak. Ni isko tinakita ka na singpot. Nasingpot matidida mo nanang. Ngamidag baybayag. Imo yung matan. Ay, day tati mag-aanap ti suki rakaskan ka. Nanang, Naganda pagpilya mapakiasawaan ni Day. Ngamday jay pa alakay. Anya nga ita. nanang, Isungaganos ka Nagbakbakit ka balasang. Nasurok at renta mo ni dinakiasawa ka. Gapoy ti kapipilay, nakapili kay ti kalbaryo mitag nanayon. nanang. Sinaamon no kaya mo. Saan nanang? Patsak ngagbali tumatlaang ni isko. Agbali to ano ti mangadan ni ti barsanga. Ay sus, aldawan. Maladaw akong amang lukat iji pwesto. Ay, nalangkungan akmatan. Bapa naman nakasapsapa, Rimeng. Iji pwesto sa dino pa'y kumangay. Inakagla ko. Mapankag lakaw, ngam kasta ti suot mo.
Nagipit na ba daw? Kas ka lang papaaram. Ha? Agjakit akmat. Sukatam tama daw. Adak lang arutin nga asawa. Kundi pa siksi ka pala dita. Agsukat ka. Naladaw ako namang lukat iti Agsukat ka kunak. Tay nalawlaw ti pagbadaw. Sige, mabit lang nga rod. Apay, iskaw. Anya tay madamdamag kaw iti karo bayaw. Anyaman day taan manaw. Naimon ka kanaw. Kasta ti bagbaga na iti karuban. Man nakibiyang mo't nagita karuba. Imbis na nagiti magbagida ti biyangan da. Saan? Tabiyangan da amin ang makita da. Isungawan asinso ti biyag da. Takas na teramid da. Ay surong ka. Apay nga agimon ka. Kit nagsingpet di asawam. Nakaimimma a babae. Oh, hagini ima isutamaw. Iskaw. Ha, pasimple agarampang na niya babae. Manaw, agpaspasiksay. Masurunak. Ay na, iskaw. Nangasawa ka, iti adayaw ng ubeng ng sika. Ubing lang arudain, napintas pa'y, siksi pa'y. Sa ita, agimon-imon ka, ay aganos ka ah. Manaw, Apay, adan na panagnakam nga aramid ni Remeng. ay, awan pa'y, manaw. Nga mapanagdagak tumot lang. Marikrik-nak, manaw. Adamading ang aramidon sa asawa. Napigsa ti instinct ko, manaw. Iskaw, idi inasawam ni Remeng. Nagkari ka nga ayatam ti asawam. Ngamanyan ti aramidam. Sa anak nga gimon, manaw. Nawan ti panagayat ko. Wan, nga maglablabas ka butan, ading kaw. Takabilang mo't akanayom ni Remeng. Agyaman ka, ta saan na mapanunot ti mangpanaw ken ka. Wow, padasin na ti pumanaw, tapilayan. Una yan, ti kasta pa nagsasaom, iskaw. Sige nagtupay ahamin yan intin ko kinkwana. Laglagi pa na. Sana pimbintas ti biyag na, no saan agapukan niya, manaw. Magkilablabada pa ila ko maaging gaita. Nagbannog ang amay na nagpuunan na iti negosyo, manaw. Ala, di mon iboy-boy dagita anar aramidam. Asawam da yayan. Sana rumbang agiboy-boy ka. Basta ti maipagak, di ka aglablabas. Ada pagpatinggaan ti pasensya, ading kaw. Di mo lambaw, no anya ti pampanunutan di asawam nga aramiday. Ala, paspasinsya mo ni nanang ading ko. No ada problema maipapan ko ni bayaw. Siyak ti pangibagaam. Saan ni nanang? Tamom mo takagurgura ni nanang tinakiasawaam. Manong Jano. Awisom to ni manong isko. Tayntay makimisa. Di kay magamin makimismisan ading ko. Di na kayat manong. Anya, man nakimisa mo ti agar-aram pa ilaan. Idi Ngam idi nagasawa kamin. Awanan. Agungot no ibagak amakimisa kami. Anya? Day tati parikot ko ita, manong. Ultimo ti pan nakimisak, di nakpalubusan. Ibagbagan amapanakrakan no agpapaaram iji simbaan. Nagsakit ti panagsasauna. Ala, agkararag ka, ading ko. Awan imposible iti Diyos. Italag mo ni Apo Diyos ti pagdaldalanam ita. Dayjay na rimeng. Heh, di na mo nga daklang dito isan unay nga dayaw. Paliiwag ti asawa. At tuyin ti kape kun pancake mo, Remeng. Agyaman akmande. Ha, lalaki ginangtin iti kapay, kun pankik na. Heh, kunak tupay kay, at napaggargarampangan na nito'y palingkay. Heh, Rimeng! Ni, isko. Umay katagkapita, lakay. Ah, sige, Remeng. Mapana ko niti pistaw. O sige, Monday. Agyaman na ka. Pagserahan. Ha? Isera mo tipistaw. Tagawid tan, Rimeng. Darasag! Anya ngay! Anik ko. Kut napanagnig akong tinabayagan nga atap ko. Anya ka kadi. Apay apati taglakla ko iti kapik at pagimunam. Lako na dyan na kanyak. Imposible. Ay, di ka nagrasaon. Heh, naglawat ibakra nga pagkalyan iti rasaon. Isko. Mangkita ako ni tagbantay iti talyer. Taduatang aglakaw iti pisto. Aniya? Duatang aglakaw, Rimeng.
Tapno mapantayan ka! Diyos ko. Adtuyak manan adumawat iti kaasim. Lumabalin. Diyak kayat amarakrak ti pamilyak. Diyak kayat amadadaal tinagkinaryan mi iti asawa kiti imatang mo. Niis ko tinted mo akabinadang ko iti piyag-apo. Kat lumabalin. Iso ko man iti agnanayon. Iso ko man naging katmaudi nga angas ko, Diyos ko. Pangasim, tadi mo ipalubos ang marakrak ti estado mi nga kasawa. Ay ayatag ti asawak, Diyos ko. Isungay ka na kumapay ti nananayapig sa kantibkar ti pakinakam. Tapno maibturak ti kinaulpit na kaniyak. Kadlawlawagam ko man ti panunot na apo. Isurom ti rumbang kankwana. Tapno mamiris na dagiti bindot na. Ay na, orag kararag iti makatawan na jakapsat mo no di na mo't aksyonan. Awan serbi na. Ha? Anya ka din day tanga ibagbagayo, nanang. Katagpay sumay, kararag, di na mo't aksyonan. Awan na, ibantay na mo't lagtatibagi na ijay naimon nga asawa na. Nanang, maawatak ni Remeng. Nagkasardak ni Manong Isko. Di na kayat basta madadal ti estado da nga agasawa. Kinmaysa, nabilag ti kararag, nanang. Dayta ti kabilgan nga armas tayo, nga anak ti Diyos. Wala, nga maksyonan na. Panawan nan anis ko, tapno masungbatanan ti kararag na. Nanang, Kastalaan ti solusyon na ita. Panawan na ang taprawanan ti pagparparikutan na. Sukir tumot ngamin. Kunak ngamin ni ide, ani Jefferson ti pagkasawaan na, gamdi namot kayat. Agpili-pilin tumot ngamin. di nakarkaron no iso tinakiasawaan na, nanang. Kit no nabalo din da tao, gapo iti kinatiprong na. Wana ngam saan siguro na imon. Ay sos, apay di mo akaputbutang nga asawa tinalabos sa naimon. Ala, saan abalin? Bareng makamiris tumot laeng ni Bayaw. Manong Iskaw, inyag konti order ni Reming akapiyaw, kundo asuman. Ay saan? Babawi na. Makauma dahil talako masuman. Wala kat suman mo't lati luptumaw. Ha? Isuman kami order ni Reming, Manong Iskaw. Paborito na kami ti suman. Ay saan? Nagpa-deliver ako sa balay. Imbabawi na dahil ta. Order nan kami da ito, Manong. Apay aya nga ipilit maw. Apay kursunadam di asawak. Kursunadam. Ha? Ala, anya ka din na ito nga ibagbagayaw, Mang Iskaw. Adan asawa. Apay ko mga ramidag ti kasta. Haglibak kapay laang. Lukaw. Hingayayay. Bit manipod ita. Di ka nag-deliver iti kape dito yung pwistaw. Adan sa balay. Apagorderan may iti kanan may. Darasama. Aldaway. Kanya pa lang ti kuko maya. Aglabaak pay, umuna ka ni pwesto lakay. Labaak pay dagiti murang ta. Apay ngagpaudi ka. Adda urayam dito yung balay. Unay kamutan, nagalas sa talaga ti pampanunutam. Nagalas ti pagkitkitaam ka Ay, niya. agtal na ka man. Apay ti kunam. Jak nasiputan ti panagkinitayaw di kalman kanibal daw akaro tayaw. Nawatak nagiti matayaw. Anya? Lakay abaraw ni Baldaw. Limod na kursunada na kanayay. Takanayon na kakitaan. Kitsi ka may. Kay kayat mo may. Tanagsamit ti isang mo no makisarsarita ka kinkwana. Akasla ka makikikingan niya. Ala, urayin nak nga rudan. Agidan ta na mapanidya pwesto. Labak laang dagiti kawusta. Ay di mo maniyaw awan ti saritaan ni Rimeng. Ipakamtag paisaw. Adda ka nilimod a relasyon nyo iti dahi ti Baldaw. Agpudno ka. Awan! Itan niya aga po. Nagrugita talaga ti panunot mo. Ay di kan rumwar dito balay. Ha? Anat kat mo asawan? Siyak lang ang ti rumwar. Manipod ita. Di kan makarwar dito balay. Ta ipadlak ka iti unag. Bantayam tilutlutwat tarumwara, Rimeng. Isko, maasi ka kumamat kanyak.
Parwaran nakditi balay, di nakipupok. Saan ang mabalay? Kundi mo may gaman ti cellphone mo. Masapol nga agnagam ka. Bantayam ti lutlutwag, tanda papanak. Mangan kantaon, kampantiyak amang panaw kin ka. Tanda kapadlak amin arinaw. Di ka makarwar ititawa, tanda nga to titawa ta. Nutumpuak ka, ay matay ka. Apay nga minakasta kaya. Awan mat madi nga raramida kisko. Ay, awan pa nagtaligkukin ka. Sige, mapanakaw. Naiturog ko gayam tinakaro pa nagsangsangit ko it. Ha? Anya day jay? Asok. Ala, maruram ti kusina. Nalipatang nga dagayamin sa ang nis ko itay. Diyos ko, mahuraman ti balay. Kakaro ba? Tulungan dag! Mahuraman ti balay, me! Tulong! Kahit ayan ni Rimeng. Naispalan ti kabsat ko, nanang. Ay na. Anyak na pasama. Ay na. Basol dyan kabsat mo na ito'y. Tempupok na tanak ko. Anya. Naimbaga, tanakapag kidawadago si Titulong kat naispal ti anak ko. Apay nga inaramid ni isko na ita. Ay, diyak ka mo! Damagam to kung kuwana! Sana da kami ti pagdamagam. Rimeng, pagkawanod na. Dandanikan na isang magapo kanyak. Ay ayatin ka nga minunay, Rimeng. Mawatan na kuma, luapay nga aramidik ti kastoy. Sana pa nagayat ti kastangar aramidam, isko. Sanak nga ayatan. Tanupod no nga ayatan nak. Di nakparikatan na kastoy. Anya na yan, Serena ti Pulais. Lading itak isko. Ngam nagdarumak. Muston. Jakon ka ba ilan ti panagparparikat mo kanyak? Dimtang siguro ti punto nagpatinggan ti pasensyak isko. Maparigat una yan ti bagay kan emosyon ko. Iso ala dingitag. Nga masapul nga ramidag ti kastoy. Barang isun ti pakalawlawagan ti panunot mo. Rimeng, mag-asim. Di na kumabit ipabalog. Pagkawanod na kuma. Saan na may parit ti agimon, ngam no nalabas, dakas. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.